Аԥсуаа рымҩа аԥсуа телехәаԥшраҿы. Еиқәлацәа, ҩабиԥарак ирхаҭарнакцәоу, аха занааҭла еекономистцәоу Беслан Тарчоуи Дауҭ Агрбеи ҳрыҿцәажәоит аԥсуаа рымҩаҿ. Бзиала шәаабеит идырҩегьых. Беслан Иура-иԥа, аконтрольтә палатаҿы 10 шықәса инареиҳаны аудиторс аус шәухьеит. Абри аамҭала иааидкыланы шәпалата аусзуҩцәа, шәаргьы хаҭала, ишәыцәгәаахьоу рацәоума, гәаӷшык ишәмацәажәо рацәоума? 10 шықәсагьы аамҭа маҷӡам аконтрольтә палата аҟны аусура, нас ҳаргьы ҳусура иаҳнарбеит иҳамоу агхақәа, нас агәаҭарақәа ҳазҿу, иахьынӡаҳалшо, убри ҳара ҳацхраарц ҳҭахуп. Џьара еилагарақәак ааҳарԥшыр, убри еилагарақәа ианааҳарԥшуа ирыҵаҳҳәар ҳҭахуп, ииашан ишымҩаԥгатәу аус. Ҳәарас иаҭахуи, уи изгәамԥхагьы ыҟоуп, изгәаԥхогьы ыҟоуп, аха изгәамԥхо еиҳа ирацәоуп. Избанзар, аиаша зегьы иара ишахәҭоу иазныҟәаӡом, ирыдыркыла, Иаартны ишәыдгәамҵло ыҟоума, мамзаргьы шәацәажәара иаҟәыҵуама, иаҳҳәап? Агәамҵрагьы ыҟоуп, аҭыӡшәагьы ыҟоуп, уи зегьы-зегьы ҳахысхьеит, аха иара аиаша иара ахыҵнагоит, уи аиаша узацәцаӡом. Нас ҳаилызкаауагьы ыҟоуп, ҳаилызымкаауагьы ыҟоуп, аха уи ишысҳәаз еиԥш, аха ҳара ҳус ҳаҿуп, ҳара ҳхаҿ ҳамоуп. Анкьа ус ҳахәмаруан контрольтә палатеи общественной палатеи, нас ушьҭа торгово-промышленной палатеи иҩашьон, уажәы контрольтә палата, нас иара ахаҿра шамоу гәоуҭартә еиԥш иҟоуп ҳәа, нас убыс ҳзырҳәо ҳалагеит. Уи зегьы-зегь зымчу коллективуп. Ҳара иҳамоуп даараӡа специалист бзиацәа, специалист ӷәӷәақәа, аҵара змоу, аԥышәа бзиа змоу, аҳәынҭқар структурақәа рҟынгьы аус рухьеит. Убри зегьы-зегьы рхы иархәан, аус иҟарҵо, ҳара ҳацәыԥхамшьартә ҳаҟоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳабӷагьы иҵыхны, иаҳҳәогьы, нас иаҳҳәартә еиԥш ҳаҟоуп, ҽыԥныҳәак ҳарымҭакәа. Аамҭак азы сара аоппозициаҿ саныҟаз, усҟан убри шәара аус ахьышәуаз апалата иаҳа абри аусура анхацанаркыз аамҭа акәын, аха абри акритика рацәаны ианаҟасҵозгьы, лассы-лассы уи сыҩуан асоциалтә каҭақәа рҿы иаартны, аус зуа аҭагылазаашьа шыҟаз алагьы, аконтрольная палата аструктуроуп ҳәа. Сажәақәа сырхьымхәӡеит. Иҭабуп. Иҭабуп уи, насгьы уаанӡагьы ишәҳәон еиԥш, агәынамӡара аазырԥшуа, ҳара иаҳҳәоит. Ҳара ҳхы иҭҳәааны, ма шәгәаӷ кны кранаҳҵама, абри иашамкәа рыҟазар, иҳашәҳәа. Уи зегьы аргумент ацуп, уи иара хыԥхьаӡара ацуп, уи иара ус ҳхы иҭҳәааны иҳамҩӡеит, уи зегьы-зегь иацуп аргумент. Аха убри зегьы реилыркаара, раҳәара, уигьы амч аҭахуп, аамҭагьы аҭахуп. Абри адискомфортҵас ишәныруама лассы-лассы шәусуразы? Иҟоуп усгьы иҟоугьы, нас аԥсшәагьы рымҳәошәа, нас ҳара уажәы аԥсуаа ус ҳаҟоуп, ҳацәгьа ҳабзиа еилоуп, нас ауаҭынха кьынтыжәмаҟа рымҳәо, нас ҳаибабоит, егьиуеит, аха нас уи ԥсҭазаароуп. Еилыркаар еилыркааит, еилырмкаар еилымкааит, ҳара ҳус ҳакәӡам сышьҭоу, ҳара аҳәынҭқар ус ҳашьҭоуп. Егьи, иҭабуп. Беслан Иура-иԥа, дырҩегьых иҭабуп ҳәа уасҳәоит, иахьатәи адырраҭара ԥсышәала иахьҭаҳаҩуа, избанзар, лассы-лассы аԥсуаа рымҩа урысшәала аҭаҩра сықәшәоит, сзацәажәо ԥсышәала ианысмоулак азыҳәан мап зкуа рацәоуп. Уи саргьы уи аԥсшәа бызшәа азыҳәан сфарҭыным, аха исҳәо сгәы иҭоу сҳәартә еиԥш сыҟоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Шәабанӡеимаҭәоу, абас азҵаара ықәсыргылар ҟалозар, ауаажәларратә палатеи уареи, избанзар уара иахьа қәрала агәараҳәа аҳәынҭқарратә структурақәа рҿы, иаҳҳәап, аус ануша аамҭоуп. Аха ауаажәларратә палатаҿы уҟоуп иахьа, ԥышәас иуоуи, насгьы интересс иузаҵои уаҟа аусура? Сара, аиаша уҳәозар, уахь снеип ҳәагьы сгәы иҭаӡамызт, аха нас, ишыжәдыруа еиԥш, апалата шьақәгылоуп, хеетапк рыла ишьақәдыргылоит. Агәыбжьанытә етап уи абри ақалақьқәа реизареи араионқәа реизареи рҟынтәи аҩнуҵҟа реизара иалнахуеит. Нас убарҭ рхаҭарнакцәа ара Аҟәа нас иҟоу апрезидент иалихуа асписок рҟынтәи нас рыбжьы рҭиуеит, иалырхуеит. Аҷкәынцәа инсарҳәа, нас абас, ҳара уҳашьҭыр ҳҭахуп, араионтә аизара аҷкәынцәа, адепутатцәа, угәы ишԥаанагогьы ҳансарҳәа, слатәан, слахәыцын, егьи снарԥхьа-ааԥхьан, насгьы уаанӡагьы нас сырзыӡырҩуан, сахәаԥшуан, егьырҭ аилазаарақәа анеилатәоз, егьиуаз, нас сара схазын убас алкаа ҟасҵеит, уаҟа сара исоуа. Раԥхьаӡа инаргыланы акоммуникациа, уа иҟоуп еиуеиԥшым ауаажәларратә усзуҩцәа, нас жәытәнатә аахыс абри Аԥсны аҳәынҭқарра шьақәгылеижьҭеи 30 шықәса инаркны аус зуа, аџьабаа збахьоу, аиҳабы инаркны, насгьы қәра-қәрала иаҳа имаҷу, убри аҟынтә нас убас сгәы иаанагеит, убра снеир, хәыҷык исаԥышәарак сауп, насгьы иара азакәан ишаҳәо ала, ауаажәларратә палата, нас, иазгәанаҭоит, аус адырулоит, иаҳҳәап, еиуеиԥшым азакәанқәа, апроектқәа ирыдыркылаанӡа ахҳәаа анаҭоит. Убри аҟынтә, нас, убрагьы иҟоуп, акомиссиақәа шьақәгылоуп, аекономика иазку акомиссиагьы иҟоуп, сара спрофиль ала хаҭала убри џьара Аԥсны иахәаша акы сыдызгалап ҳәа сгәы иаанагоит, убас ала снеит убрахь. Сызҵаара абас еиԥш иҟоуп, ааигәа аџьармыкьаҿы аххыла, Краснодарынтәи иаарго аххыла ахьырҭиуаз саниеит. Абри зхысҳәаауа, аҳәынҭқарра аекономикатә суверенитет амамзар, иара аҳәынҭқарра ахаҭа ишыҵнаӡәӡәаауа, ишырԥсыҽуа ҳдыруеит. Аха абри аҟынӡа ҳашԥанеиеи? Шәара нас аххыла шәалацәажәоит, аха уи еиԥш иҟоу, иаланагало ҳа ҳаԥсынра, нас ауаҩы ифатәоума, ижәтәоума, даараӡа ирацәоуп. Даараӡагьы иџьаушьартә иҟоуп, иахьа ҳара ҳмилаҭ, нас афатәы злаҳхуа, иҟами, нас аԥш ашыла алырхуеит, нас ахш, еиуеиԥшым, нас ашәоума, егьиума, нас аԥш ахшлыхқәа аарҵоит. Аҟәыд, нас аԥсуа, уажәы сзыхцәажәо, ҳара ҳмилаҭ, ҳа ҳкультура иаҵанакуа, нас афатә злаҳхуа, апродукциа ҳәа ззаҳҳәо, нас. Убри иџьашьатәны саргьы исымоуп, иара абра ҳа ҳҿы имаҷымӡамкәангьы иаланагалоит. Нас зегьы-зегь ҿырԥшык аасгар сҭахуп, нас пример ҳәа рымҳәо. 2011 шықәса рзыҳәан, са еиҳараӡак убри изыздыруа, убри сеиҭысҵаауан абри алхрақәа аныҟаз, адепутат алхрақәа аныҟаз, саргьы схала схәындо, сара нас убри информациа нас сазҿлымҳан иҭысҵааит. 7000 тонна инареиҳаны ҳара аԥш алаҳгалеит Аԥсны. Уи аахижьҭеигьы аҭагылазаашьа аҽамԥсахӡац аԥш, нас уи ҳа ҳкультуроуп, уи изаланагалеи са исҳәаӡом, нас уи еиҳараӡак уи ахш уи акомбикорм иатәу, нас ицәыҟаԥшьӡа иҟоу. Аха уи ҳара ҳмилаҭ, нас, иаҳдыруа абри аԥшуа, аԥш, уи аԥсуа ичоуп. Аха убриаҟара абра изаланагалои? Абри ҳара иҟаҳҵартә лшара ҳамаӡами? Адгьыл ҳамаӡами? Ажәла ҳамаӡами? Убри иаазрыхәо ауаа ҳамаӡами? Уи зҵаароуп сзыҳәангьы. Насгьы аҟәыд, нас, иахьысҳәогь хәыҷык, нас, сагьарччоит, иҟоуп, знаплакы иаку, нас, бизнесменк дыҟоуп, 50 тонна аҟәыд ааигеит Узбекистанынтәи. Шәа шәазхәыц, нас, ҳәаак диасны убриаҟара, нас, амҩа дахьықәызгьы шаҟа бжьоу жәбоит, уигьы иахәҭоу ҳазашәаны, абра иааганы, абри аҟәыд абра ииҭиуа иаҳа ахә мариоуп ҳара ҳҟәыд, аԥсуа ҟәыд аасҭа. Уи аҟәыд атәы зысҳәо, убри аҟәыд асорт, нас ҳара ҳаԥсуа чыс ацәгьа бзиа рымҳәо, нас убри иаҳа абра ишьҭыркааит. Иамоуп иара, нас спрос амоуп. Даҽакгьы шәасҳәо. Ҳара иҳамоуп абра молочный завод ҳәа, инвестпрограммала 2018 шықәса рзыҳәан абра, нас, Урыстәыла ааҳацхраан абра иҳаргылеит. Азавод бзиа, еиҿкааны, иара уа, нас, амаругақәа роума, оборудование зегьы-зегьы еиқәыршәаны, аус аруны, убыс иҟаз усуп. Убри азавод шықәсы бжак аҟара аус ауеит. Убри азавод, шәа шәазхәыц, нас, ахш иалухыша жәахкык инареиҳаны ахшлыхтә убри ҟанаҵартә иалшоит иара. Уа, нас, ахш, ашә, ахырҵәы, нас, ахаҷа, асметана сҳәан еиԥш, нас, ус жәахкык инареиҳаны убыс убри аус замуа сзы даараӡа изҵаароуп. 2015 шықәса рзыҳәан аминистр, нас, рхеилак аҵара рырҭеит, Центр стратегических исследований ҳәа уажәыгь иҟоуп. Усҟан Олег Несторович Дамениа напхгара азиуан. Убри ирыдырҵеит дара аконцепциа, аекономикатә концепциа Аԥсынра иацҵо. Убри, нас, ирҩыртә еиԥш, убри, нас, ҳара иҳахәо амҩа ҳақәлартә еиԥш, ҳаиҿызкаауа аекономика, нас, аҵарауаа ирыҳәан, ҳа ҳҵарауаа, насгьы аекономика, нас, апрактика змоу, атеориагьы, нас, апрактика, нас, ҳҵарауаа, аԥышәа змоу, убырҭ адыргалеит, уи аамышьҭахь еиҭа Урыстәылантәи, Санкт-Петербург, Москва, Краснодар, Ростов аҟынтәи, нас, аҵарауаа, економистцәа убри иадгалан, абра иҭырҵаауан, убри, нас, шәа ижәдыруеит, нас, ателевидение аҟынгьы иқәгыланы, нас, абри презентациа азыруит. Уи зынӡа, нас, ишԥарҳәо, истина в последней инстанции ҳәа узҳәаӡом, ҳәарас иаҭахуи. Насгьы иара аекономика аҽаԥсахуеит, уи аахижьҭеи, нас, шьҭа аамҭагь цахьеит, даҽакалагьы азнеирагьы аҭахуп, аха иҳамазароуп иара ҳзықәгылоу амҩа, нас, аҵарауаа иҳарҳәазар, аҵарауаа ргәы иҭҵааны, нас, иаҳдырбазар, абас иҟаҵатәуп ҳәа, убри ҳацныҟәароуп ҳәа са сгәы иаанагоит. Уи аамышьҭахь 2018 шықәса рзыҳәан адиаспора, Москва адиаспора, нас, напхгара зызуа Беслан Агрба, убри иара ихарџьала, уигьы 15 шаҿа, убри иаргьы аконцепциа, нас, алаигалеит, апрезентациа ыҟан Аԥсны аҳәынҭқарра университет аҟны. Убригьы, нас, иахцәажәеит, егьит. Исҳәарц исҭаху, ҳара убри ҳхы иаҳмырхәаӡеит. Ҳекономика макьана даара иԥсыҽуп. Раԥхьа иургылозар, иара абри продовольственный суверенитет ҳәа изызҳәо, продовольственная безопасность приоритет дуны игылазароуп аҳәынҭқарра иҿы. Излашьақәдыргылои? Раԥхьа инаргыланы ақыҭанхамҩа ацхыраара аҭахуп, иаҳдыруеит, апрограммақәа ыҟоуп, ақыҭанхамҩа аминистерство, уа, нас, изаурыжьуеит аԥара, ацхыраара ҟарҵоит, аха, нас, уи еилкаауп, имаҷзаргьы ҟалоит, имаҷуп, ҳәарада. Уи раԥхьа игылазароуп. Ақыҭанхамҩа алыхра аганахьала, насгьы производство аганахьала зегь рыла ацхыраара рыҭатәуп, избан акәзар, убри ала раԥхьа инаргыланы ишьақәгылоит изаҳәо абри ашәарҭадара, апродовольствие, афатә шәарҭадара ҳәа изаҳәо. Егьи аганахьала, нас, убри ахәқәа ишәҳәо Краснодарантәи иааганы ирҭиуа, уи зыхҟьо ценовая политика ахәоуп. Ари аџьармыкьатә изыҟазаашьақәа убас иҟоуп, иаҳа ихымариоу аҟны ауаҩы иаахәаны иааигоит, избан акәзар, аԥара еиҳар иҭахуп. Убас аҭагылазаашьа аԥҵатәуп, Аԥсны иаадрыхуа ахәгьы маҷхаразы. Убри раԥхьа ишысҳәаз еиԥш, аҳәынҭқарра ацхыраара рынаҭар, убас иҟалар ахәҭоуп. Избан акәзар, ҽакала иауӡом. Ауаҩы ихала далагар, хәыҷык, нас, аԥарагьы изымхар ҟалоит, иара ахәцәгьа ианааирыхлак аамышьҭахь, убри ахә Краснодарантә иаауго аҵкьыс еиҳахар ҟалоит, амзызқәа рацәаны иамоуп. Ус егьыҟоуп бжеиҳан, ҳара ҳџьармыкьаҿы. Раԥхьа иргыланы аҳәынҭқарра, нас, уи аимпортгьы џьаргьы ицаӡом, еилкаауп, аимпортгьы аанхоит, избан акәзар, ауаа ирымазароуп афатә, ирымазароуп алх рымазароуп, нас еиҳа зухә мариоу, зухә цәгьоу, досу иҭагылаз шыҟоу ирнаркны, аха иара аҩнуҵҟа аҳәынҭқарра иҟанаҵароуп уҩыза, иаԥнаҵароуп уҩыза аҭагылазаашьа ақыҭа анхамҩа ибзианы аус ауратәы. Нас уи, аиеи, нас уи мариамзар акәхап, аха нас апроцесс цоит, апроцесс цоит, уажәы саԥхьон сынтәа, 2024 шықәса изаурышьҭит 150 миллионк аԥара. Ҵыԥх иҟан 100, сынтәа иацырҵеит, нас уа апрограммақәа ыҟоуп, иалдырхуеит, нас иалырхуа ыҟоуп, иалырмхуа ыҟоуп, аҟынтәи апроцесс цоит, аха иҵегь инарҭбааны уи 140 акәӡам, уи миллиардк иазымхаргьы ҟалоит, нас, аха шьаҿа-шьаҿала, нас, иаҳбоит, апроцессқәак цоит, аиаша уҳәаразы. Афымца лашара, Аԥсны аҭагылазаашьа сазҵаар сҭахуп абри, 30 шықәса рыҩныҵҟа, нас аҳәынҭқарра аргылара ҳаналага, ҳахьынӡазыҟаҵаз сыздыруам аилкаара уи шыҟаҵатәу, аха ҽа мҩак ыҟаны иҳаҩҳажьыма? Абас изыҟалеи иахьа зегьы еилаҳаны? Агенерациа аӡбахә ҳа ҳҿы даараӡа иуадаҩны иаҳзықәгылоуп, макьана ауадаҩрақәагь ҳԥеиԥшуп, иаҳҳәа иааӡа. Иахьа аекономика еиҿызкаауа агенерациа ҟамлар, алашара ҟамлар, амчра ҟамлар, азаводгьы зауам, афабрика ус зауам, нас аҩнгьы нас уеиқәылашьца узтәом. Уи еилкаауп, уи ҳәоуп, уи зегьы нас атәы ҳдыруеит. Сара уажәы ажәа мцхә салаӡакәан са исҳәоит. Ҽа мҩак ыҟазма, абас иҟамларц азы? Ҳәарас иаҭаху, 30 шықәса рыла иҟалеи ҳзыҟамҵо, перепадник ҳзеиҿымкаауа аус ауртә еиԥш. Иахьа аекономика, нас убыс иазгәаҭаны иҳамами ҳара, иахьа иҳалшара ҳазҭо, иахьа ҳаиҿызкаауа абри атуризми, нас ақыҭанхамҩа, нас убри ҳацхраара, убри абарҭ дара еидҳәалоуп. Аха сара убыс агәаанагара сымоуп иара нас енергетикагь, нас убри ҳалацәажәоит. Ҳа ҳбиуџьет иарбазароуп, иара уи иҟазароуп абас, аҳәынҭқарра абри ақәҵара шьҭнахроуп, иаҳҳәап, ҳа ҳбиуџьет аҟынтәи 3 процентк аума, 2 процентк аума, 5 процентк аума, уи нас уи апроцент хәыҷуп, аха иара ахыԥхьаӡара дууп. Иазоушьҭлазароуп еснагь убарҭ еиҳараӡак ҳара иахьа ҳаекономика еиҿызкаауа, атуризм аума, аенергетика аума, нас ақыҭанхамҩа убри иаҳа иазауҳашьҭроуп аресурс, иахьынӡаҳалшо. Уи еилкаауп, нас, ҳара уиаҟара аресурс ҳшеиқәшәам. Уи уажәы хәыҷык лафынгьы исҳәоит, аха иара усгьы иҟоуп. Ҳара ҳҳәынҭқарра абиуџьет иахьа 16 миллиард рҟынӡа ус ахәшьара шьҭыхуп 24-тәи ашықәс азыҳәан. 16 миллиард иахьа, нас, долларла ишьҭухло, доллар ҳәа зысҳәо, нас, уи зегьы расчетқәа убри долларла иаҳҭаху, иаҳҭахым, уи иадҳәалоуп, аиеи. 160 миллион доллар ыҟоуп. Дыҟоуп, иара даԥсуаӡам, аха аԥсуаа зегьы дырдыруеит, Роналдо иара иконтракт шықәсыктәи 250 миллион иаԥсоуп. Афутболист. Аиеи. Уи иара ар имаӡам, иара тәанчацәа имаӡам, иара биуџьетникцәа имаӡам. Нас уи аҿырԥшыга уиаҟара маншәаламзаргьы ауеит, аха уи уархәыцуеит. Ҳара шаҟа ҳаиҿкаам, иаҳҳәа иааӡа. Егьирахь, ҿырԥшык шәасҳәоит ари енергетика аганахьала, ҳара абыржәы ҭагылазаашьа иҳамоу 15 шықәса рышьҭахь иҟан Ермантәыла. Нас ирымшәеит, ирмыхәеит. Нас ҳаргьы ҳрыҳәоит, ҳаргьы нас зегьы нас иҳаҳауеит, иҟоу аҭагылазаашьа иаҳагьы еицәахоит, ахә ҳамшәар егьи ҳәа, нас уагьы ҩыза аус руит, аха уи инаму, дара амчра аадырԥшит, дара рхатәы, нас иалаган амилициа, нас аруаагьы еиқәыршәаны ирышьҭуан, иаҳҳәап, араион аҿоума, ақыҭа аҿоума, иахьырымшәоз иаҿыхны, атрансформатор аҿыхны, кранла иақәҵаны амашьына иқәган иргон. Аҭыӡшәагьы ҟалеит, еиҿахысрагьы ыҟан, даара зегьы еибарххон, аха ирмыхәеит, ирмыхәеит, иамуит. Уи ашьҭахьгьы иамуӡеит. Инвестор егьи. Инвесторс иҟоу, нас, иахьагьы уа Россети ҳәа иҟоуп акомпаниа. Уа инвестор иигаз, зегьы еиқәыршәеит. Аха убыс иазнеит аус, уажәы приборы учёта ҳәа, нас асчиотчикқәа ҳәа ҳзышьҭоу иқәдыргылеит. Уи адагьы, уажәы ҳара раԥхьаӡа асвет, нас енергиа анаҳхуеит, нас ами аԥара анаҳшәо. Уа ус иҟоуп. Акарточка аԥара ҭауҵоит, иара исчиотчик авараҿы иахьҭауҵо имоуп, иаҿаукит шаҟа аԥара ҭоу, убриаҟара убылуеит асвет. Убрианӡа ҳхы знаҳгои? Нас узықәԥода, узеисуада? Аҭыӡшәа злоухуада? Уа тариф 6 мааҭки бжаки 7 мааҭк рҟынӡа иаԥсоуп акиловатт. Ҳа ҳҿы иаԥсоуп, иахьа нас ашықәс ҿыц ҳҭалеижьҭеи мааҭки 80 капеик. Уигьы нас, уигьы ауадаҩрақәа ацлоит ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар, ҳара иҳамаӡам уи акультура ашәара. Сара абыржәы абыкьа са стәы сҳәоит, нас ашықәс ари ҳхысыз ҳанҭалоз аламҭала азыҳәан, нас ауал исықәыз аенергетика, асвет асыркит. Абыржәы мчыбжьыкгьы ҵӡом ашәара снеины, ахә исыдыргалаз иаасыҵаӷәӷәеит, иаша шәасҳәап, тариф ҿыцла. Нас иумшәаргьы ԥсыхәа ыҟаӡам, исҳәарц исҭаху, уи алшара, нас, ну, уархәыцуеит, уи иахьа даҽа ҩымз-хымз рышьҭахь абри ашәара анилак, атариф ҿыцла ауаа ирцәыцәгьахоит, аха уара аенергетика ухы иаурхәазар, аенергиа ухы иаурхәазар, асвет умазар, утелефон азариадка ҟауҵозар, ателефон атәгьы сҳәоит, уигьы иахьа атариф 1000 мааҭ еиҵаны иҟаӡам, ателефон ирку, нас аԥара ҭарымҵар аус ауӡом. Уи зегьы еицаҳдыруоуп. Исҳәарц исҭаху, иахьа аенергиа ухы иаурхәазар, аԥара ушәароуп, уи товаруп. Уи ахә шыҟоу, уи даҽакоуп, аха ҳара ахә ҳамшәаргьы ԥсыхәа ҳамаӡам, иҳамоугьы ҳамҵәом. Даараӡа, Абри ауаа руал, Черноморэнерго аԥхьа ирықәу ауал? 14 шықәса ахижьҭеи 5 миллиардк иаҳаны ауал рықәуп. Иара даҽа анак шәасҳәоит, убра сышгылаз, саԥхьа, нас, игылан асвет ахә зшәоз. Иҟан 30-35 нызқь ушьҭа зуал халахьаз, нас ирылшаӡом, аха 5000 мааҭ сшәоит, исзаҿашәк ҳәа, нас убранӡа, убри зегь зхысҳәаауа, нас уал еиқәуҵо уаналагалак, нас иуцәыцәгьахоит ашәара. Убри амиллиардқәа ауаа ирықәу, убри зегьы аархынҳәра залшоит ҳәа ишәыԥхьаӡома, мамзаргьы ауаа иранажьызҭгьы, иаҳҳәап, акыр шықәса ирзеиқәылаз ауал, аха иаҳҳәап, абри нахыс есымза иршәар ада ԥсыхәа амамкәа аҟаҵара. Џьара шьаҿак ҟаҵазҭгьы, мамзар ҳхы ҳжьозар, 5 миллиардк рыла ҳгошәа уи 5 миллиардк шәашьа амаӡам, аха изанажьугьы, уи изанаужьыр, сара исхараа сисшәон, иҳәоит, уи ҳа ҳшыҟоу нас шәымбо? Шыҟоу ҳанаҟам, нас ус иҟоуп аԥсҭазаара. Аӡәы ишәон, аӡәы ишәаӡом. Насгьы ҳара ҳаиҵазыркәкәаз, иаша уҳәозар, амаининг ауп. Иашоуп. Иара уи, нас, амаининг аус адырулоит, уа ирыԥшаауеит, уа ирымырхуеит, егьиуеит, уи нас аусқәа цоит, ҳәарас иаҭахуи, аха уи зегьы ирдыруеит, дасу измоу, шаҟа имоу, иахьимоу, уи ирдыруеит, аԥхьаӡа инаргыланы абри ирзаҿазкуа. Енергетикцәа ирдыруеит, зегьы-зегьы ирдыруеит. Уи ҳаздырӡом ҳәара, уи са сазыразӡам, иашоуп ҳәа исыԥхьаӡаӡом. Убри убыс, са сгәаанагарыла, убыс иазнеитәуп, изеиԥшны иазнеитәуп. Аппаратк имоума, хԥа имоума, хәба имоума, шәкы имоума, убри изеиԥшны ҳарызнеироуп. Аӡәы даҿыхны даҽаӡәы даҿумхыр, ус иҟалаӡом. Ирҳәахьеит зныкымкәа, ҩынтәымкәа, аспециалистцәагьы ирҳәахьеит иҟаҵатәу. Аха аурыс ҳәашьа, простые вещи, учёт, ахә ашәара, учёт, насгьы абри закәанымкәа инызхуа, убри иара алашара анызхуа, убарҭ аанкылатәуп. Ҳамдыруа зызбо ҳәо амаининг ыҟоуп, агьи ыҟоуп. Убри аанкылазар, уи аҳәынҭқарра аус адулароуп. Аилкаара ҳамоуп, иахьа потребление абри инырхуа маҷхар, аситуациа аҽаԥсахуеит. Ус ауми? Уи акы. Аҩбатәи, учет ҟалар, ауаҩы шаҟа нихо еилкаазар, уаҵәҟьа инеины ахәгьы ишәаратәы, нас шә-процентк ирымшәаргьы, иҳәап, поэтапно, этап-этапла ашәара иалагаратәы аҟаҵара алшома? Иалшоит ҳәа сгәы иаанагоит. Уи процесс ҽнакала иузеиҿкаауа акәӡам, аха аамҭагьы ацара иаҿыми, шаҟа ҳҳәо, аамҭагьы цоит, шықәсык цеит, ҩышықәса цеит, 10 шықәса цеит. Убри етап-етапла иҟаҳҵозар, сгәы иаанагоит, убас апроблема аӡбашьа убра иамоуп. Ну, 100%-гьы амаӡбазаргьы, иаҳҳәап, 70% уа иӡбахоит. Агьыс иҟоуп аинвестициақәа, уи аинвестициа анаҳҳәо, уи ари адуқәа, апроектқәа рахь акәӡам сеизызҳәо, малый ГЭС ҳәа иҟоуп, убригьы уахәаԥшыр ҟалоит, иаҳҳәап, аӡиасқәа ҳамоуп, ирацәаны иҭнымҵаауазаргьы зегь дароуп, хәыҷы-хәыҷыла, хәыҷы-хәыҷыла проблемак, нас иаӡбар ҟалоит убарҭ асистема. Уа аусура иалагоит, ҳара ҳауаажәларгьы, абизнес ҳасабалагьы ганкахьала, абизнес ҳасабала аус аур, ҽа ганкахьала ҳпроблема алашара аганахь иӡбызаргьы ҟалон. Ҳара убас сгәы иаанагоит, нас, уи адунеи ахынӡанаӡааӡо аопытқәа иҟоуп ҳәа ишәасҳәо, аха ҳа ҳҿы Иахьа иҟоу азакәан аинвестициақәа ирызку, уи алшара рнаҭом, иаҳҳәап, бизнес ҳасабала, афымцамч иадҳәало агесқәа ҳәа ҳзышьҭоу. Ирнаҭоит, аҿыц аҟаҵаразы ирнаҭоит. Егьи аҳәынҭқарра иатәу иахьа иҟоу, уи ҽаӡәы иҭара убри, нас, азин рнаҭаӡом. Аҳәынҭқарра ма формак аԥшааны, иаҳҳәап, иара аҟны иаанханы, аӡә дыԥшааны, иаҳҳәап, иаргьы, нас, афеида иоуратәы иҟаҵазар, уигьы азҵаара алшоит, аха уи ада аҿыц иҟаҵатәқәоу уи иааннакылаӡом убри азакәан. Ҟарҵар алшоит. Аио, нас уи уажәы азҵаара усҟак сагәылалаӡом, уи идыргылар ауа убарҭ астанциақәа шаҟа киловатт ауа иамоу, егьи уақәа амаӡамақәа ыҟоуп аҟынтәи. Ҳа ҳаспециалистцәа, аха нас иара убри ишыҟоу ҳәоуп ишаҳҳәо. Нас аҭагылазаашьа уадаҩуп, аха алҵшьа амамкәа иҟоуп ҳәа шәгәы иаанагаӡом, ус ауми, амҩақәа ыҟоуп ҳәа. Амҩақәа ыҟоуп, абарҭ нас шьаҿа-шьаҿала иаҳҳәаз, убарҭ аетапқәа ҳархысыр, са сгәы иаанагоит, хәыҷык нас еиӷьхоит аҭагылазаашьа, нас анаҩсан нас ԥшьшьала урхәыцны иҟауҵашагьы, нас улатәаны иуӡбар аҭагылазаашьа уоуеит. Лассы-лассы игәасҭо салагеит, еиуеиԥшым хеилақәа рҿы, ҳҳәап, акомитетқәа ҳәа ҳзышьҭоу аҳәынҭқарратә комитетқәа роума, ман афондқәа роума, рбиуџьетқәа акык-ҩбак срыхәаԥшуа саналага, хәыҷык агәкаҳара соуеит сара, избанзар убас еиԥш агәаанагара соуеит, бжеиҳан дара зызку аҳасабтәқәа ирзықәгылоу анырзеилмырго ыҟоу. Ахара-ҳара аманы, анапхгара, аусура аиҿкаара, ус лҵшәада еиҿкаазар, еиҿкааӡом ауп иаанаго. Убри апроблема иабанӡаҵароу ҳара ҳҿы? Ҳара иҳамоуп уи атермин, иаҳараӡак ҳара ҳгәаҭара аҟын иҳарбо, нас, неэффективное или нецелевое использование бюджетных средств ҳәа. Уи, нас, ҳәарас иаҭахуи, аминистр роума, иара аминистрқәа ирыцраҳәо, нас, иҟоуп аструктурақәагьы, иарбоуп, асмета арбоуп. Абри, нас, аҳәынҭқарра ирзоунашьҭуеит, убри анырхша, иахьанырхша, егьи уи ами ҳа ҳзызку, убри ами ҳа ҳазҿу, нас, аилагарақәа аныҟалалак, ианҳарбалак, хәыҷык аилибамкаарақәа ҟалоит. Ҳаргьы ушьҭа уи аганахьала еиҳа аҭагылазаашьа еиӷьхо иалагеит ҳәа, убригьы ҽхәарас ҳәа шәымԥхьаӡан, абри контрольная палата иабзоуроуп ҳәа сгәы иаанагоит. Уи аганахьала иҟан, иаҳҳәап, аминистерствақәа абаланс, шықәсыктәи баланс, нас, ҟазымҵоз. Уи аҟаҵара иалагеит, иаҿуп хәыҷы-хәыҷла, нас акахьы ҳкылсыр ҟалап, еиӷьу ибзиоу. Иаҳараӡак абри аԥхьаӡара учет ҳәа зку, убри иаҳа хылаԥшра аноу, даргьы иаҳа рҽеиҿыркаауа иалагеит. Аганахьала ҳагханы ҳаиуеит, ирацәаны ҳагхеит, избан акәзар, адунеи ԥхьаҟа ицахьеит, эффективное управление ҳәа изызҳәо уа иацзароуп. Иахьатәи аамҭазы, иаҳҳәап, цифровая трансформациа ҳәа иашьҭоуп. атәылақәа ацифровизациа захьӡу. Убри иалхуп, апрограммақәа дырҩуеит, иаҳҳәап, иахьа Урыстәыла угозар, уаҟа иҟоуп иара аминистерство иазку, цифрового развития ҳәа иахьӡуп. Ахадақәа, арегионқәа рхадақәа, рхаҭыԥуаҩцәа иҟоуп конкретла убри иазку. Уи ианаҭо, аҳәынҭқарра ианаҭоит, иаҳҳәап, уажәы абизнес процессқәа угозар, акоммерциатә структурақәа, иаҳҳәап, абанкқәа, дара аԥхьа игылоуп убри аганахьала, избан акәзар, дара рбизнес иадҳәалоуп. Ҿыцны иҟоу зегьы рԥарала иабжьаргар рҭахуп, нас, продвинутый ҳәа изырҳәо, нас, технологиақәа аус адырулоит. Аҳәынҭқарра хәыҷык иаҵахоит уи аганахьала. Убригьы елементк, ирацәоу елемент ацуп, абри иаҳҳәаз азҵаара, эффективное управление захьӡу. Избан акәзар, убарҭ акадрқәагьы инеиуа, аҿаргьы инеиуа, цифровое развитие ианаҭо аҳәынҭқарра иаҳа ирласны, иаҳа ирманшәаланы, убарҭ ишәҳәо азҵаарақәагьы, иаҳҳәап, эффективный афондқәа, эффективность этих фондов иугәоуҭозар, иаҳҳәап, уаҵәҟьа иунарбалоит иара апрограмма ҳасабала, насгьы убысҟара абарҭ, абри афонд аԥара иахәҭоума, иахәҭаму, убри зегьы амоментқәа, нас еилкаауп акадрқәа, еилкаауп. Нас иахьатәи акадр убри ацифровизациа дадымҳәалазар, иахьатәи атехнологиақәа изымдыруазар, даара ицәгьоуп аҳәынҭқарраҿгьы аусура. Иҳәап, коммерческий, ишысҳәаз еиԥш, акоммерциа структурақәа урҭ ԥхьаҟа ицоит уи аганахьала, аҳәынҭқарра аҵахоит. Еидҳәалазароуп, насгьы даргьы ишырҭаху еиԥш ԥхьаҟа ицаӡом, избан акәзар, арахь иадҳәалоу аҳәынҭқарра структурақәагьы ирыдҳәалоуп, зегьы еидҳәалам иахьа апроцессқәа, иҳәап, аурысқәа ртәы угозар, госуслуги ҳәа ирымоуп иахьа, ателефон ушто, иауҭаху зегьы аҳәынҭқарра иазку аганахьала џьаргьы умнеикәа, аочередь џьаргьы угылаӡом, узҵаарақәа уӡбоит. Убри зегьы еидҳәалоуп. Нас иаҭахуп аусура, иаҭахуп убри аганахьала азҿлымҳара. Аеффективно, нас, ауаҩы аҵара змоу издыруа днаугароуп, уара аҭахыла акәӡам, аха идыруазар днеироуп, изымдыруазар аҩны дтәазароуп. Убасоуп, нас, са сгәы иаанагоит. Аиеи, уажәы иаҳҳәап, алҵшәа ыҟамзар шықәсыла, шықәсы рацәала алҵшәа ыҟамзар, ахырҳага рҳәоит аԥсуаа, ахырҳага ыҟамзар, еилкаауп, уи эффективное управление ҳәа ҳазҿу, хырҳагала напхгара ҳәа зысҳәац. Убри ыҟам ауп нас изыхҟьо. Угәы ишԥаанаго, аплантә економика аныҟаз, ҳҳәынҭқарра Асовет Еидгыла аныҟаз акәын. Убри мап ацәаҳкит, аха убри иаанагома, ну, планда аҿиара? Иаҳҳәап, нас, апрограмма ҳақәымныҟәозар, ус апрограмма иалхны иаҳа еилыкка иҟоу ашьаҿақәа, планҵас убырҭ ыҟамкәа, ииашоума ари аџьармыкьатә економика амҩаҿы абас еиԥш аџьармыкьа ҳақәгәыӷны ус иҟазароума? Ҳа ҳҿы еилаԥсоуп ҳәа сгәы иаанагоит, уи аплановая економика цәцашьа амаӡам. Уи ҳара ус иаҳдырҵеит ҳәа анакәым, избанзар, са исгәалашәоит, са санстудентыз, Аԥсны аҳәынҭқарратә университет аҟны, економикатә факультет аҟны иҟан хзанааҭк, бухгалтерский учёт, анализ, контроль хозяйственной деятельности, иҟан экономика торговли, нас иҟан азанааҭ ПНХ ҳәа, планирование народного хозяйства. Уи, нас, ианудырҵалак, ари уажәы аԥсҭазаара иунарбоит, иашоу иашаму, аха аплан, аҳәынҭқарра аплан амазароуп. Иара иахьа, нас, аҳәынҭқар иахьа еиҿызкаауа иҳамоу, нас, абиуџьетоуп, абиуџьетгьы, нас, планла ахәшьара шьҭырымҵо, аԥара ахьынтә иаарго, раԥхьаӡа абиуџьет шьҭырхаанӡа индикативный план ҳәа иҟоуп, убри, нас, аԥара ахьынтә иаарго, шаҟа аланагало, иналанагало, егьи-зегьы иԥхьаӡаны, уи, нас, доходная часть иҟоуп, расходная, нас, иахьа ианыхтәу убырҭ еиқәшәазароуп, абаланс ыҟазароуп. Убри аҟынтәи, нас, исҳәарц исҭаху, убри аплан аҟамзар, расчет ыҟамзар, ҳа ҳҿы, ҳара Аԥсны, нас, иахьа сгәаанагара уи ада ԥсыхәа ыҟаӡам. Егьирахь, егьи, нас, аџьармыкьа економика ҳазаҳҳәа, аџьармыкьа уи ахәқәа уҳашьҭит. Убри аганахьала, егьирахь, аплан економика ҳадҳәалоуп. Економика планра аҿиара ыҟаӡам, аха иҟоуп аформа хәыҷык иазааигәоу, макроекономическое регулирование ахьӡуп. Уи иаҵанакуа аҳәынҭқарра, нас, апроцессқәа ашҟа уахь иалалаӡом апроцесс исҳәо абизнес-процессқәа. Избан акәзар, ус иҟоуп ажәа, спрос рождает предложение рҳәоит. Арынок иара ахаҭа аҩныҵҟа, нас уа иадыруеит, аус ауеит, иҭитәу, иҭыжьтәу, насгьы шаҟа архәои, шаҟа рҭиуа, убри, аха аҳәынҭқарра иара аганахьала убри азы аҭагылазаашьа аԥнаҵароуп, акризис ҟамларазы ҳәа. Насгьы ихахәҭам ицошәа анабо, иаҳҳәап, иара абизнес-процессқәа иааннакылоит, иҟоуп нас анормативтә актқәа убри еиҿызкаауа, иаԥшьызго, убри аганахьала иара нас иуҳәар ҟалоит, регулирование ҳасабла, убри ауп. Егьыс план, аплан ҟауҵар, апрогнозирование ҳәа аҟәшақәа лассы-лассы исԥылоит, убырҭ зҿуи? Уи хазуп. Уи апрогнозирование по факту иара аекономика, иаҳҳәап, алҵшәас иаиуеи абри ҳазҭало ашықәс, уи дара нас иахәаԥшуеит, иҟоу аспрос, иҟоу апредложение, азҵаарақәа, убри аҟынтә нас отчет ҳасабла иҟарҵоит, уи аҳәынҭқаррагьы иаҭахуп, уи баша ргәаанагара рҳәоит. Егьыс иара иалалаӡом, нас, грубо, урысшәала уҳәозар, не вмешиваться в экономические процессы, потому что экономика сама себя регулирует в условиях рынка. Ҳауеит, нас, аныӡбарақәа ыҟоуп, аекономикатә ацәгьоурақәа рзыҳәан ашьауӷатә усқәа анхацырку даара имаҷуп ҳәа. Уи, нас, имаҷума, ирацәоума, насгьы уи зыхҟьо дара знапы алаку урҭ рызҵаарақәа роуп аҟынтәи, уи ҳара ҳагәылалаӡом, аха ус сызҵаар сҭахуп. Иаҳҳәап, нас, ирацәазар аекономика аганахьала ацәгьоурақәа, убырҭ ашьауӷа иақәымшәозар уи ҟазҵо, иаҳҳәап. Ҳара ҳаҿиара, ҳара ҳҳәынҭқарра ишԥаныԥшуеи уи? Ҳара агәаҭарақәа аныҟаҳҵо, нас, 10 шықәса рыла иҟоуп шьҭа хынтә-ԥшьынтә ҳахьнеихьоу, нас, аха иара аилагарақәа иҟоу шыҟац иҟоуп. Избанзар, ишахәҭоу, ишԥарҳәо, дақәымшәаӡеит. Ма иусура, нас, дладырҟәыр акәын, ма дамырхыр акәын, ма ашьауӷа ус аҟны днаган, нас, ихара дақәдыршәар акәын. Ҩыза, уи аганахьала хәыҷык ҳаԥсышоуп. Уи сара уиаҟара салацәажәар сҭахӡам, уи аганахьалагь ҳгәы неибархахьеит, еиҳараӡак ҳматериалқәа ҭызҵаауа, нас ихьаҳашьҭуа ҳара, уи салацәажәар сҭахӡам. Сара ишәгәаласыршәар сҭахуп, хышықәса раԥхьа шәара шәыбзоурала абра иҿаҳкааит апрограмма, специальное расследование ҳәа иахьӡын. Иҳаман адырраҭара. Бжь сериак аума ҭыҵит. Уи, нас, ҳара убра идҳарбаз, ҳара ҳсайт аҿы иҟоу аматериалқәа рыла адокумент, афильмқәа ҭыхны идҳарбеит, нас ауаҩы изеилымкаар ауеит атерминологиа иҟоу, нас уи иаанаго, иаҳҳәап, уажәы ҳматериалқәа дрыԥхьар, уа отчетқәа ишьҭоу. Аха данахәаԥшлак, уи иаҳа еиликаартә еиԥш дыҟоуп, аха сара иџьасшьеит, ибзиоуп, ма ицәгьоуп, ма иашоуп, ма иашаӡам ҳәа аӡәымзар аӡәы иара қәыӡбарак амаӡамкәан, убыс, ишԥарҳәо, иҟоуп, иҟоуп, нас ицеит, ирҳәеит, ала шуеит, аҽы ҳәуеит ҳәа анома акрымҳәо, убри иаҩызахеит. Ну, убри иара сара апроектгьы, апроект раԥхьа ҳаналагаз изгәаԥхозгьы рацәан, аха наҟ ҳзымцеит ԥхьаҟа, иаҳԥықәслақәоз рацәахеит. Исҳәарц исҭаху, уи уаҳа уи саланагалан исҳәаӡом. Аимадара бзиа рыбжьазароуп контрольтә палатеи апрокуратуреи. Убри ала сара абри азҵаара хсыркәшар сҭахуп. Убри азы агәаанагара аԥнаҵоит ажәлар рҿы. Убри ифазар акгьы амаӡам, уи нас уамак ҟаимҵаӡеит ҳәа убас арҳәо иалагоит, избан акәзар, иара аҩнуҵҟа, иара изааигәоу рыҩнуҵҟа иаргьы нас алахь ирҭаӡом. Убри ирацәан уи ахҭысқәа, уи ада нас шаҟа иҟоу адәахьы иҟоу ахҭысқәа, анома, арома зехьынџьара убас ҳҟалеит ҳара, алахь аӡәгьы иаҳҭаӡом, убри аҟынтә иахьатәи аҭагылазаашьагьы ҳазгазгьы убри иакәуп ҳәа са исыԥхьаӡоит. Избан акәзар, ауаҩы аҳәынҭқарра далаланы, иҳәап, аԥара иӷьычзар, уи ишахәҭоу азакәан ишаҳәо еиԥш, уи ицныҟәароуп. Знык, ҩынтә аницныҟәа, насгьы ҽаӡәы уа инеиуа дазхәыцуеит, иҟаҵатәу усоуп, иара ус шауа, уи ҳара ҳакәӡам изхәыцыз, аҳәынҭқаррақәа зегьы, адунеи зегьы ус иауп. Егьыс дыбжьаны, мамзар дрыцҳашьаны анизума, уи уаҵәы иҟалоит, уаҵәы ашьҭахь иҟалоит, нас еилабгар ҟалоит. Уи проблема ду. Аҳәынҭқарра ӡнашәаауеит уҳәар ҟалоит. Ӡнашәаауеит. Китай шәахәаԥш, икнаҳаны, икнарҳауеит ауаа. Акоррупциа аганахьала иркыз, мамзар аԥара аҳәынҭқарра иаланы изгаз, дыкнарҳауа дыршьуеит, илгоит иаразнак, уа миллиардк ыҟоуп, еиҳауп, акоррупциагьы рымоуп, аха зегь дароуп, убарҭ ихыршьугьы ирзаанкылаӡом, 100%-кгьы узаанкылаӡом, аха зегь дароуп, аус ауеит. Дара убас, ишԥарҳәо, леишәа ҷыда рыман акәу, Китай ишыҟоу, мамзаргьы убри аҿиара аиура, нас аҳәынҭқарразы ишәарҭара дууп ҳәа иԥхьаӡаны. Уи акы, ишәарҭара дууп ҳәа раԥхьаӡа ирыԥхьаӡоит, избан акәзар асистема ахыбгалар ҟалоит. Ус уи ус ҳа ҳҿы иҟаҵатәуп са исҳәаӡом, аха зегь дароуп, азакәан ҳамами, аҭакԥхықәра ыҟоуп, убри иацныҟәаны иҟаҵатәуп. Анаҩстәи азҵаара, ашәахтәқәа реизгараҿы, раалгараҿы аихьӡарақәа ыҟоуп аҳәынҭқарраҿы, иҳаҳауа информациа ала. Аха иҵегьы иаартым, иҵәаху апотенциал рацәоуп ҳәа рҳәо. Убри шәара шәақәшаҳаҭума? Сақәшаҳаҭуп, уи нас аҵарауаагьы ирҩызоуп абри аконцепциа ҳәа, убыс иарбоуп, 50% инареиҳаны, убри теневая экономика ҳәа ззырҳәо убрахь, убри азы потенциал ыҟоуп. Уи иаанагоит, нас уи ҳа ҳбиуџьет иарбам, иавсуа ԥароуп. Ари аҳәынҭқарра ԥсыуала мацара иузыргылаӡом. Ҳара абри аԥсуара нас иҳамоу, абри ауара, аҭынхара, убри иахьаҳԥырхагоугьы ыҟоуп аус аҟны, аҳәынҭқарра аус аҟны. Уи нас аихаҵгылара бзиоуп, пату еиқәҵара бзиабара, нас, ҳәарас иаҭахуи, аха уи аганахьала, нас, ус иҟоуп ҳара, ус иҟалеит ҳа ҳменталитет. Аӡәи-аӡәи нас, ишԥарҳәо, аӡәгьы ихы ацәгьара иргар иҭахӡам, аӡәы нас диргәамҵыр иҭахӡам, диргәаар иҭахӡам, убыс ҳаҟоуп. Уи нас иара уажәы ҳара потенциал иҳамоу, ҳхы иаҳархәар, уаҩҵас иҳамоу абыржәы иҟоуп, нас ҳара ҳҳәынҭқарра амал иахьҳацәцаз, иаҳҳәап, хәыда-ԥсада нас ицеит. Уи ҳа иаҳзымдыруала иҟалама, ԥсыцәгьарала иҟалама ҳәа уи са салацәажәаӡом. Нас уажәы иаанхаз убри иаҟәырҷҷаны ишахәҭоу иазнеитәуп. Иҳамазароуп, ҳара ҳмилаҭ аҳәынҭқарра ныҟәызго апотенциал ыҟоуп, убри сара сазыразуп. Насгьы иҟоуп, уажәы ҳара есыҽны ҳанцәажәо, абри аекономика ҳаналацәажәо, аинвестор ҳәа илацәажәо. Инвесторгьы уи ихатә ус дашьҭоуп, уи ицәгьоуп сҳәаӡам. Аха инвестор ҳа ҳҿы дыҟазаат аус ҿыц аҟны. Иҿикаат аус ҿыц. Ҳара иҳамоу аҟны, ҳара убри иҿаҳкаартә еиԥш аҭагылазаашьа ҳамоуп. Иаҳҳәап, абыржәы енергетика рҳәеит, нас инвестор даҭахуп, нас иаланагалароуп аԥара иӷәӷәаны. Ҳәарас иаҭаху, уи аҭахуп, аха ҳара ҳхатә инвестор, ҳара ҳтәылауаҩы динвесторхартә еиԥш ҟаҳҵар ауеит акционерное общество иакҿааны. Уи са сакәӡам исҳәаз, уи нас аҵарауаа ирҳәеит. Зегьы-зегь ҳхала ҳхырҟәыр ауеит, аха абри изы аҭагылазаашьа иҳанаҭароуп ҳара ҳҳәынҭқар. Убри ҳҳәынҭқар хәаԥшышьала аус ҳазнеир, изакәызаалакгьы аус маншәалахо. Ажәларгьы удгылоит, иуцхраауеит. Џьара гәамҵрак иақәшәаргьы уеилыркаауеит. Аҳәынҭқарра аганахьала иҟаҵатәу аусқәа имаҷӡам. Иара ашәахтәқәа реизгара аминистерство, иҳәап, шаҟа шықәса аҳәара ҳаҿи, кассовый аппарат ҳәа изышьҭоу, учет ҟазҵо, аԥара шаҟа цаз, насгьы иахьатәи аамҭа убри азы аҭагылазаашьа аԥҵоуп, иара акассовый аппарат иадҳәалоуп, онлайн ҳәа иҟоуп, ахәа ауаҩы инеишәа, убри ишеишәаз аҿы иара аминистерство аҟны инеиуеит аинформациа. Иҳәап, уигьы ҳа ҳакәӡам изхәыцыз, уи иахьакәӡам ианыҟалаз акыр ҵуеит, иҟашьҭахь, аха убарҭ имариоу аусқәа макьаназы иаҳзыҟамҵаӡацт. Убри актәи азҵаара, избан акәзар, акасса аԥара ицо иаауа зегьы аҳәынҭқарра ибо ианалагала, убри аҟынтәигьы аналог ҟалоит, ашәахтәгьы уброуп ихыҟало раԥхьа инаргыланы. Агьырахьгьы аҳәынҭқарра убри аҩыза аҭагылазаашьа аԥнаҵо иалагар, уи ада, иаҳҳәап, иара бизнес иаҳа интерес имазаарц иаартны аусура. Избан акәзар, иара иҟны аус зуа ауаа, иҳәап, уажәы ауалафахәы ирауа ишахәҭоу, аҳәынҭқарра ишабо ираур, убри аҟынтәгьы ашәахтә ршәар, ирдыруазар уаҵәы, уаҵәы ашьҭахь насгьы тынчра инцо ишроуа, ирыхәҭоу аԥара, убри зегьы, нас, асистема ишахәҭоу аус аура ианаҿу, убасҟан иаргьы дхәыцны аус ҽакала дазнеиуа далагоит. Усоуп цивилизованные страны ҳәа изаҳәо, ус аус ауеит. Уи иҳәоуп, ҳәарада, аҳәынҭқарра хәыҷык идырӷәӷәароуп, уи акы ганкахьала. Ҽа ганкахьала иаԥҵатәуп убри аҩыза аҭагылазаашьа, иаргьы абизнес иалоу ирҭаххаратәы иаартны аусура. Аҳәынҭқарра зегьы дырбара, уи зегьыҵәҟьа, нас, уи еилкаауп, ансгьы акәамаҵамарақәа, аха уи зыхәҭоу аҳәынҭқарра аусбарҭақәа аус адырулааит, дара ирусуп. Иҟаҵатәу маҷуп. Изеиԥшроу иахьатәи ҳара ҳбанктә система? Иԥсыҽӡоума, аҿиара амҩа убаратәы иҟоума, аекономика иаҵгәартә иҟоума? Абанк системалагь ҳаиқәшәам ҳәа сгәы иаанагоит. Уи аурыс иҳәан еиԥш, цифры говорят сами за себя. 25, 30 процентла ауаҩы аԥара, процент ганы абанкаҿ, уи са исыздырам, иарбан иҟаиҵо, иарбан иҭижьуа атовар, убри иара иигаз аԥара шәаны, убри апроцент шәаны, уи анаӡын шәаны, нас еиҭа иаргьы дахашәалартә еиԥш, са исыздырам, процент даараӡа иӷәӷәоуп апроцент. Уи ҳәарас иаҭаху, уи зегьы апроцент, нас, уи аҳәынҭқар иаԥырхагаӡам, аҳәынҭқар иахараӡам, уи, нас, убыс иҟоуп иара аԥара, ахә рацәахеит, имаҷхеит азыҳәан. Измаҷхазгьы сара, нас, сгәы иахьынӡаанаго, нас, уи иҟоуп ирацәаны аԥынгыларақәа, аха зны-зынла саргьы исзеилкааӡом, иаҳҳәап, ҳара, нас, ҳҳәынҭқарра хәыҷуп. 150 нызқьҩык ара, нас, иқәынхоит ауаа. 7 нызқьҩык инареиҳаны ҳара мигрантцәа ҳамоуп. Абра иааны аус руеит. Уи ҳара рҳәеит, уи ҳара аус ахьаҳуа, дара аус ахьыруа ҳара уахь, уи нас агәамсам арххара иаҿуп ҳәарас, аха уи адагьы уи даҽакала иҟалеит. Уажәы ҳара даҳбоит, атакси дақәтәоуп амигрант. Амигрант иахьа аџьармыкьаҿ ус иуеит, амигрант иахьа, нас, ахәа аахәҭраҿ, нас, убра далахәуп, аус иуеит, уи аргылараҿ ус иуеит, аха убырҭ 3 миллиардк аԥара абрантәи иалҵны ицо. Убригьы зҵаароуп са сзы. Нас ҳара убри изаҳшәартә еиԥш алшара ҳамазар, нас иҳалшозар акәхап убри иара ишахәҭоу илафахәы ҳшәартә еиԥш. Иаргьы ихә маҷӡам. Имаҷӡам, имаҷӡам. Рыхәқәа халеит урҭ, русура ахә даара иҳаракхеит. Аиеи, нас, абанк азҵаара. Абанк азҵаарагьы, абанк, еиҳа ауаҩы, нас, абанк аҿы даннеиуа, апроцент ныманшәалоу, апроцент маҷу. Уи аԥара иҭан, нас, хырҵәагазар, уи, нас, иҟоуп ауаҩы дызқәымшәо зегьы ыҟаӡам, нас. Аха аусура зҭаху изыҳәан, аекономика, нас, џьара аус иаҿу изыҳәан, иахьа 25, 30 процент даараӡа имаҷӡам ҳәа сгәы иаанагоит. Аиеи. Убас иара апроцент шыҳаракугьы ауаа, уи џьара аекономикаҿы ус дук, абизнес аҿы зҽазызкуа мацара ракәым, урҭгьы шаҟа ирцәыуадаҩу еилыскаауеит. Ауаа, нас, џьара аԥсҭазаараҿ уадаҩрак иақәшәаз, лассы-лассы акредит рго. Иара абра ҳара ҳусураҿы ноума, егьыс, Аиеи, нас, уи ԥсҭазаароуп. Аиеи, сыусҭынха рҟынтә издыруеит, поручитель саныҟалогьы ыҟоуп, егьыҟоуп аҟынтәи ироу хәыҷы уи иџьоушьаратә иҟоуп. Аҟәатәи абанк аҿы, Аҟәа банк ҳәа изышьҭоу аҿы, анапхгараҿы краамҭа аус ууеит. 15 шықәса. Абанк 15 шықәса? Аҳа, нас имаҷума, 15 шықәса? Аи, уара уқәра злаҟоу, зынӡа ушқәыԥшыз уалагеит, ус анакәха. Нас иахьа ҳара ҳбанктә система аҭагылазаашьа иахуҳәаауеи? Абанк система иахьатәи ҳаекономика шыҟоу ала аус ауеит. Убри шьоукы ус ргәы иаанагоит, абри абанк система хазы аус ауеит, аекономика хазы иҟоуп. Зегьы идҳәалоуп, избан акәзар, абанк система аурыс ҳәашьа кровеносная система экономики ҳәа иԥхьаӡоуп. Банктә економика иахьатәи аџьармыкьатә економика аус зауӡом, иахьа аструктура убас иҟоуп. Насгьы ишыжәдыруа еиԥш, ишаҳдыруа еиԥш, ҳара аурыс имаҭоуп Аԥсны официалтә валиутас иҳамоу. Уи аибашьра аамышьҭахь убри азы аԥҵара ҟарҵеит, ииашоуп ҳәа исыԥхьаӡоит, избан акәзар, ҽакала ҳазныҟәӡом, ус аамҭа иҟан, иахьагьы ус ҳаиуеит. Аха проблемас иацу убри аурыс иԥара, Аԥсны иқәынхо ауаажәлар абри иахәҭоу иара шаҟа абра аԥара игьежьырц иаҭаху усҟар ыҟаӡам аԥара. Убри раԥхьа игылоу проблемоуп. Убри иахҟьаны аус ауӡом иара абанкқәа ирыдыргало продукт ҳәа иахьӡуп урысшәала, банковские продукты ишахәҭоу еиԥш аус ауӡом. Насгьы иара убри апроцентная ставка изаҳҳәо хәыҷык иаҳа иҳаракуп, избан акәзар, аԥара Аԥсны ааишьа иара убри амаршрут даара, даара ицәгьоуп. Ма абиуџьет аганахьала иааироуп, ма инвесторк рахь иааишьҭыроуп. Убри иахҟьаны абанк система нас аус ауеит иахьа ишауа еиԥш. Еилкаауп, иҟаҵатәу маҷӡам, ҳара иҳамоуп аԥра захьӡу, ҳара ҳнационалтә система, уи даара акраҵанакуеит, убри асистема иҵегьы аус аураны еиӷьраны иҟаҵазар ҟалоит, ҳара ҳАԥсны иқәынхо аурыс картақәа ирацәаны иҳамоуп, ижәдыруеит. Убарҭ, уи иаҵанакуа убриоуп, ҳара ҳауаажәлар аҳәаанырцәтәи абанкқәа рҟны аԥара аларгоит, убриоуп иаҵанакуа. Убри уахь имгакәа, ҳара ҳсистема иҵегьы нас аус адура иаҿуп, Анациональный банк аус руеит, аха иҵегьы иаҳа ибзианы аус аур, убригьы зҵаарақәак аӡбоит ҳәа са сгәы иаанагоит. Исаҳахьеит ирҳәо, вы, абхазы, иррациональные ҳәа. Убри абанӡа иашоу, ус еиԥш иҟоу аҟазшьа ҳамоума ҳара? Иаҳҳәап уажәы майнинг. Майнинг зегь шыбзиоу зегь ҳамдыруеи? Иамоума, иамазма алшара ҳара ҳҳәынҭқарра 1000 цыра, 2000 цыра, 10 000 цыра аахәара? Нас аҳәынҭқаррақәа зегьы убри ала иҟоуп, рхы иадырхәоит, иаҳҳәап, уажәы Казахстан ирзымхеит агенерациа, ҿыцны аргылара иалагеит абри, нас, ветряные, нас, генерациа, солнечная генерациа аргылара иаҿуп, избанзар, майнинг уи, нас, иадҳәалоуп електронтә ԥара ҿыц уажәы иҟало егьиуа, нас уи аҿар уи атәы иаҳа ирдыруеит, аха убри изеиҿаҳамкааи ҳара ҳзы? Иҳамоуп, агенерациа ҳамоуп, хьынтә иааҳго ҳамоуп. Изыҟаҳамҵеи хазы убра, нас, аҳәынҭқарра азыҳәан, нас, измоугьы убрахь, убригьы, убрантәигьы, нас, иршәартә еиԥш, иҳәап, аналог ақәҵан, егьин, убригьы аҳәынҭқаррахь ицо, иара уа аҳәынҭқар ахьӡалагьы иҟоу, убригьы амайнинг аус ауны, убри еиҿкааны иахьа мызкы ашьҭахь даҽа 100 цырак аахәа сҳәан еиԥш, убыс иҿырцаауа ҟауҵар амуаз, ҳәынҭқар хәаԥшышьала уазнеир? Ус анакәха, алкаа ҟаҳҵар ҟалоит, абри арационализм ажәлар рҿы мацара акәӡам, ауааԥсыра мацара хыхьгьы иазхаӡом. Зехьынџьара. Зехьынџьара иазхаӡом. Аурыс изеиҳәо еиԥш, обобщать бы я не стал, аха елементқәак ыҟазар ҟалоит, избан акәзар, убригьы иара уажәы уазхәыцыр, уахь 30 шықәса раԥхьа уаманы ицоит, нас аибашьра ду ҳхаҳгеит, ижәдыруа зегьы убри иахҟьоуп, сара иҳамоу зегьы ҳпроблемақәа убри иахьсырҟьоит, избан акәзар, убра инаркны ҽакала аамҭа аусура иалагеит ҳазын. Абзиарақәагьы ҟалеит, аха убарҭ амоментқәагьы ҟало иалагеит. Аибашьра ашьҭахь изызҳаз абиԥарақәа урызхәыцхьоума, ҷыдарас ирымоу акык-ҩбак? Аибашьра ашьҭахь изызҳаз. Аибашьра ашьҭахь изызҳаз, сара исшоит, ишԥарҳәо, ҩабиԥаракны ҳәа изысҳәогьы шәасҳәоит уажәы. Аибашьра ашьҭахь изызҳаз абри аибашьра анцоз усҟан ихәыҷқәаз. Уи акы, уажәы, нас, аҩбатәи, уи поколение, уи иашаӡам аҳәара, аха уи даҽа система аҟны иааӡеит, ахәыҷқәа иаҳа изхыҵуа 20, 25 шықәса. Усҟан иҟаз иаҳа, нас, гәамҵрыла иааӡан, нас, амаамзар аибашьра ашьҭахь иҟоуп аԥсҭазаара иацәахҟьалаз ирацәахеит. Нас ижәдыруеит уи шаҟа машәырла, уи ада нас иҳаҭәам амаҭәашьарқәа иагаз, егьиз, исҳәарц исҭаху, уажәы аҿар игылаз иаҳа ргәы ҭганы иҟоуп, более уверенные. Аҵара бзиагьы рҵеит, аха убарҭ рыхшыҩ, рпотенциал макьана ҳара ҳхы иаҳмырхәаӡац. Ҭагылазаашьа раҳамҭаӡац. Избанзар, иҟаӡам уҩыза, нас иҟоуп аҵара, иреиӷьу аҵараиурҭақәа ирылгеит, иара нас ара Аԥсныгьы нас ауниверситет аҵараиурҭа бзиоуп ҳәа зыцыԥхьаӡоит, Урыстәылагьы нас иреиӷьу аусқәа ирылгахьеит, егьит, аха ирымазар алшара, убра аҵара ахьрыҵаз, убра Урыстәыла иаанхоит, иҳамоуп даараӡа аспециалист бзиақәа, нас аҳақьымцәа, аинженерцәа, IT, значит, технологцәа, егьи зҳәан еиԥш, иҳамоуп, аха ара ҳара ҳҳәынҭқарра азыҳәан ҳхы иаҳзамырхәеит, избанзар идугало, иара ииҭаху алафахәы иоуртә еиԥш, уи изы аҭагылазаашьа макьана иҳамаӡам. Раԥхьа иргыланы убри аибашьра иналагоз ииз ахәыҷқәа ртәы сҳәар сҭахуп. Убарҭ рҟазшьа убас иҟалеит, раԥхьа инаргыланы сара ибзиоуп ҳәа исыԥхьаӡо, уи ахақәиҭра змоу аҳәынҭқарраҿы ишьақәгылеит. Рыхшыҩ, нас, азнеира ус иҟоуп, азнеишьа ус иҟоуп, ҽакала ихәыцӡом. Аԥсны ихьыԥшыму аҳәынҭқарра ҳәа убас иазнеиуеит, убри аҟынтәи рхәыцшьа ыҟоуп, русушьа, нас рыԥсҭазаара азнеишьа убри ала ишьақәгылоит. Проблемақәак ацуп, избан акәзар, даара ицәгьаны уи аамҭа, дара инызҳауаз аамҭа, ингылоз аамҭа даара ицәгьаны рхәыҷра. Аибашьра аамышьҭахь иҟаз ҳдыруеит, ԥара ыҟамызт, апроблемақәа рацәан, аха зегь дароуп, ибзиоу поколение шьақәгылеит ҳәа са сгәы иаанагоит. Уи проблема ыҟаӡам сызҳәаӡом, аха урҭ даара еиҳа убри аҳәынҭқарра пату ацырҵоит. Уи хәыҷык саргьы схадаскылоит, избан акәзар, сынӡа схәыҷӡамызт, аха зегь дароуп, нас аилкаарақәа ҳаман усҟан, аха аамышьҭахь, аибашьра аамышьҭахь изҳауаз, урҭ зынӡаск дара рзы ицәгьа, ҳаҵкьыс ирцәыцәгьан дара. Ҳара нас ҳшьақәгылахьан ашкол, 1995 шықәсаз ҳалгеит, егьи шьҭа ҳхәыҷӡамызт ҳәа ртәы ҳан. Егьи апоколение изышәҳәо, аамышьҭахь ииз, нас уажәы ихәыҷқәоу иоуп, или мамзар 20 шықәса зхыҵуа, рыӡбахә ҳҳәоит, соума. Урҭ ртәы ԥҽеишәа иззыҳәаӡом, избан акәзар, усҟара нас аизыҟазаашьақәа сымаӡам, аха избо ала, ҳара ицәгьам ҳҿар ҳәа убас сгәы иаанагоит, ҳҳәынҭқарратә усбарҭақәа рҿгьы аус руеит, избоит, ирыдызбо 25 шықәса зхыҵуа, рквалификациагьы цәгьаӡам, аҵара рҵеит. Уи аамҭазы аҭагылазаашьа шьҭа ироуеит Урыстәылаҟа ицаны аҵара рҵаратәы, иаҵанакуа убриоуп, ибзианы ироуеит аҵара, изҭахыз аҵара аҵара. Аиеи. Уи азҵаара, иара изҵаара дууп, нас, уи хазы теманы ауаҩы далацәажәаргьы ҟалоит, иара анализ аҟаҵарагь мариаӡам, избанзар, ауаҩы дызлиааз аамҭа акыр иныԥшуеит. Уажә иаҳҳәап, ақырҭқәа Аԥсны рымпыҵахалан ианыҟаз, ииз, изызҳаз, мамзаргьы иаҳҳәап, ҳара иҵегьы сара сеиҳабацәа, Аԥсны аԥсуа бызшәа ашколқәа рҿы иқәган, ашколқәа, аԥсуа школқәа ркны егьин ианыҟаз изызҳаз зегьы абиԥарақәа ҳанеиҿырԥшлак, еиԥшымкәа иҳазҳаит жәаҳәарада, ҳхәыцрақәа рҿынгьы еиԥшым рацәазар акәхап, иаҳҳәап, ақырҭуа иполитика Аԥсны изымбакәа изызҳаз аҿар, урҭ ҽакала иҟоуп. Ганкахьала ргәы ҭыгоуп, аха ҽа ганкахьала рааӡара, рыԥсадгьыл абзиабара аганахьала даара напы адкылатәуп. Абыржә уара ухәыҷқәа ашкол аҿы шаҟа рҿы итәои аклассқәа? Астудентцәагьы ҳамоуп. Астудентцәа умоуп, ус аума? Аҳа. Ҩыџьа. Да, астудентцәа. Москва, Урыстәыла аҵара рҵоит. Изхысҳәааз удыруама, астудентцәа урабуп уара, ианаамҭаз урыхьӡеит зегьы, Дауҭ. Изысҳәо убриоуп, абыржәы ашкол аҿы аицәажәара ҳаман абыржәы ааигәа, Дырмит Гәлиа изкны ахәылԥаз бзиа ҟарҵеит аԥшьбатәи ашкол аҿы, убра саан. Ашкол аиҳабы иласҳәеит, иаҳҳәап, ас, 9, 10, 11 аиҳабыратәи аклассқәа рҿы итәоу ахәыҷқәа, Дырмит иажәеинраалақәа ирылхны ашәақәа рҳәон, акәашарагьы нас аԥсуаа уи абызшәа рзымдыруазаргьы икәашоит, аха арҭ абызшәа ибзианы издыруаз алахәын убри ахәылԥаз аҟынтәи. Ахәыҷқәа шәымазаап, анцәа иџьшьаны аԥсышәала ацәажәара бзианы изылшо агьанысҳәа, урҭ аиҳабыратә классқәа лҳәеит, аха ирышьҭанеиуа лҳәеит, аклассқәа рҿы даараӡа проблема ҳамоуп лҳәеит. Ахәбатәи класс, афбатәи класс. Уажәы урҭ рҭаацәа иарбан абиԥароу, насгьы избан абарҭ ахәыҷқәа абас изрыгхаз? Убриоуп абри азҵаара нас сзазҵаауа. Крыхуҳәаарц уҭахума иҵегьы, мамзар ҳаиасуа? Уи, аиашазы, даара угәы унархьуеит апроблема, ҳазегь ҳзықәшәахьоуп. Аха уигьы аӡбышьа иаразнакала, жәакала иузымҳәазар ҟалоит. Избан акәзар, уи даара аус удулаша усуп, аамҭагьы рацәаны иаҭахуп. Амзызқәа, еиуеиԥшым мзызқәа иҟоуп. Уи аҩны шьоукы ус рҳәоит, аҩны ицәажәаӡом, аҩны ицәажәогьы даҳдыруеит. Насгьы иара асреда ҳәа иҟами адәахьы. Иҳәап, хәытажк еихагылоу аҩны, уа инхоит еиуеиԥшым амилаҭқәа. Ахәыҷқәа еибабоит, еицәажәоит. Излеицәажәо еицырдыруа абызшәалоуп. Уагьы еиҳарак дахьыҟоу ашкол аҿгьы, уи ҳара ҳхаангьы, сара ашкол санҭаз аԥсуа школ ҳҭан, аха убри проблема усҟангьы иҟан. Исгәалашәоит сара, даже штраф ҳасабала 20 копеек ҳәа иҟан, аурысшәала ицәажәоз 10 копеек аштраф ишәоит ҳәа, убригьы алаҳгалахьеит ҳара аабатәи акласс ҳанҭаз. Иҟан, аха зегь дароуп, нас усҟан акатастрофоуп ҳәагьы исҳәар, нас иаҳәарагьы иашаӡам, избан акәзар убри аԥсуаа иҳаман, зегь дароуп, ихынҳәуеит ҳәа сгәы иаанагоит абызшәа, ари ауаҩы ахәыҷы дышиз иаҳауазар, нас аамҭала даҟәыҵыргьы, зегь дароуп, уахь дархынҳәуеит. Ааигәа Урыстәылатәи аҳәаанырцәтәи аусқәа рминистрра убас еиԥш аҳәаамҭа ҟарҵеит. Аԥсуа ҷкәын 2019 шықәса рзы аурыс тәылауаҩы ԥҳәыс илыхҟьаны ашьауӷа зқәырҵаз иаамҭамкәа, ихәҭамкәа дыҭрыжьит, аԥсуаа русӡбаратә система ашҟа агәынамӡара ҟарҵеит, ахәшьарагьы иҽеимкәа иарҭеит. Уара ԥсуак иаҳасабала ишԥаудукылеи убри? Уи уаанӡагьы ацәажәара ҳаҿын ҳара, нас ҳазлацәажәоз економика, нас иҟоу афинанс еилагара аҟны, нас уаанӡа иаҳҳәон, ауаҩы иара ихәҭоу дақәыршәатәуп. Иара ус, нас аус мырмыӡбеи, уи саргьы нас исаҳаит, зегьы иҳаҳаит, уи зегьы-зегьы иаҳдыруеит. Абри ишрезонанс усу ҳдыруеит, убранӡа ҳхы знаҳгои? Иазҿлымҳау даараӡа ирацәоуп, иаҳдыруеит. Убранӡа ҳхы знаҳгои, убри иахьа убри аҭагылазаашьа ҳақәзыршәаз даргьы убыс изазнеиуа ус. Сара уажәы уи иахьа изыбзоуроу абри аҭагылазаашьа уи аӡбаҩцәа роуп. Уи сара аӡбаҩ иара иӡбо са сақәыӡбаӡом. Уи са сусс иалои, аха иҟоуп нас аҭагылазаашьа, нас убри ишәаны иазаны иазнеитәуп. Иара конкретла убри аус атәы уалацәажәозар, дара убризы аԥхьара аныҟарҵа аамышьҭахь, ижәдыруеит ари иреиҳаӡоу аусбарҭа иҟарҵаз, ирыҩуаз. Убри саргьы саԥхьеит, ишлаҳәо ала, закәанла зегьы иашаны иҟаҵоуп. Аха схысҳәаауа, изыхҟьазеи ҳәа уазҵаауазар, абри иханырҵеи убас зыҟарҵеи ҳҳәозар, уи иаразнак аҭак узыҟаҵаӡом. Мзызқәак амоуп, ҳәарада. Уи акы иахҟьоуп, аха иара убри конкретла абри азҵаара уа ауаҩы нас закәанла ишахәҭаз абахҭа дҭакын, нас ианаамҭаз дҭыҵит. Сара ус еилыскааит, убри ахәшьара сара иасҭоит, иара азакәан ишаҳәо ала иасҭоит. Урыстәыла ҳаргьы аҩызцәа ҳамоуп, убри анырыҩ аҽны иаарышьҭуа иалагеит, иҟои убрахь ишәымеи, уи ҳара нас еилкаауп, уи единичный случай дара ишырҳәо, нас уажәшьҭахьтәи абри иреиҳаӡоу аӡбарҭа иҟарҵаз ааԥхьара анысышьҭы, зегьы еилаҳкааит рҳәеит иаразнак. Теперь всё понятно. Хыхьгьы хәыҷык ҳалацәажәеит, аха еиҭа уазааҭгылар уҭахызар, абри аконтрольтә палата абарҭ ашықәсқәа зегьы аусура алҵшәа иҵегьы иҳаракхон, иҵегьы иубар рҭахын ҳәа, иҟаҵогьы маҷым, аха даҽа ҭагылазаашьақәак ыҟазар ҳәа, убас еиԥш азхәыцра умоума? Сара ус сҳәар сҭахуп, ҳара егьҳӡаӡом, ҳара иҟаҳҵо, нас, ажәлар идҳарбоит, идҳарҳауеит, уи иҟоуп, уи иазку, ҳара интернет-ресурс уа, нас, асаит ҳамоуп, уа зегьы-зегьы иаҳбоит. Егьирахь ҳара ҳацхырааҩцәоуп. Ҳара идҳарбоит иҟоу аҭагылазаашьа аекономикаҿ, афинансқәа рҿы, нас, аҳәынҭқарра, нас, еиҳараӡак ҳа ҳазку, ҳара абиуџьет ԥара, нас, аныхроуп игәаҳҭо. Уи аналитикуп. Ахархәара иҵегьы иамазарц, Иамазаргьы ауан, иамазаргьы ауан. Иахәҭоуп, иахәҭоуп даара. Уи уажәы исыздыруам, аха абри Роберт Аршба ихаан ҳәа убыс аҳҳәап, убри аконтрольтә палата ашьапы ақәгылара ианалагоз аамҭа азыҳәан, уаҟа иеидышәкылаз аҿар даара ҳгәы шьҭырхит, иара убри зыӡбахә шәҳәоз иҷыдоу апроект аныҟаҳҵоз, убра аудиторцәа акомментариқәа ҳазҭоз, аусқәа ирылацәажәоз, егьи узы акоманда бзиа ԥҵан ҳәа убас уҳәар ҟалоит. Уажә иахьа урҭ зегьы уаҟа аус руа ирымуа сыздырам, аха усҟан даара игәышьҭыхганы ҳрыхәаԥшит. Роберт Иван-иԥа даараӡа аџьабаа збаз, еиҿызкааз, акоманда бзиа еизызгаз дреиуоуп, избанзар иаргьы аус иуан, иара усҟан контрольно-ревизионное управление ҳәа иҟоуп, уажәыгь иҟоуп, уи аԥышәарыла, ҵарала, дыррарыла уи еицҩызго маҷуп ҳәа сгәы иаанагоит. Иаргьы гәык-ԥсыкала дахагылан аус иуит. Иахьа иара нас абра контрольтә палата усхыр ишьҭеиҵаз, убри ҳақәгыланы анеира ҳаҿуп. Ауаажәларратә палата аусураҿы аҵыхәтәантәи аамҭазы ирацәоушәа збоит аполитика иадҳәалоу дискуссиақәа уҳәарц ауазар, платформаҵас иҟаҵаны, шәара шәҿы лассы-лассы иалацәажәон. Абри апалата аусураҿы иаҳа ихадоуп ҳәа иуԥхьаӡои? Ихадоу иара ахьӡгьы угозар, ауаажәлар палата ҳәа иахьӡуп. Иаҵанакуа убри ауп, ажәлар рхаҭарнакцәа ҳауп ҳара. Убри иара азакәан ишаҳәо алагьы, иара убри ҳара ҳаҩнуҵҟа иҳаӡбалароуп иҟоу азҵаарақәа, аполитика азҵаарақәагьы алакны. Иахьа апроцессқәа имҩаԥысуа ҳара иҳаҩсны изцаӡом. Иара ауаажәлартә еидгыларақәа рхаҭарнакцәагьы ҳа ҳашҟа ааԥхьарақәа ҟарҵоит, избан акәзар, ҳгәаанагарагьы, акы, ҳгәаанагара еилыркаар рҭахуп, ҩба, ирҭахуп иабжьаҳгар убри аҩыза аҭагылазаашьа, азҵаара ирҳәо ҳаҳаны, насгьы, нас идыртәалазар, мамзар ҽаӡәы изнагазар, ҳаргьы ахәшьара аҳҭоит, ҳаргьы аилкаа ҟаҳҵоит, ақьаад еинҵаны ус аус ҳуеит, зны ҳара ҳрацәажәоит, ирҳәо еилаҳкаауеит, ҳара ҳхаҭар, ҳара ҳгәаанагара анҵаны, ақьаад еинҵаны ираҳҭоит. Убас аус ҳуеит, нас иҟоуп, еилкаауп, даара иҵару азҵаарақәа, аха уи ҳа ҳахыԥаӡом. Аиныршәаратә позициа аанкыланы ишәымоума, мамзаргьы Аиныршәаратә позициа, ааи. Еиуеиԥшым аганқәа рахь шәеибарххо шәаҟоума? Мамоу, аганқәа рышҟа ҳаибархар азин ҳамаӡам, избан акәзар, ҳара ҳпозициа хахьынтәи абас аинырра Аинраалара. Аинраалара. Аибашьра салахәын, светерануп ҳәа уалацәажәо исмаҳац. Иҟоуп убас еиԥш аветеранцәа, ҳуалԥшьа наҳагӡеит ҳәа, уи мыцхәы ахцәажәара, мыцхәы аӡыргара изҭахым. Аиеи. Уаҩышьала убас иҟоу аԥсуа ҷкәынцәаҵәҟьа. Аха сара сызҵаара ҽакала иҟоуп, убри инадҳәаланы амала, абри ҳара ҳазҭагылоу аамҭа азыҳәаны, ҳветеранцәа имиссиа хаданы иныҟәыргарц ирыхәҭоу иарбану? Ирылшаша, иҟарҵаша ҳҳәынҭқарраҿы, иара ацхраараҿы иаҳа ихадоу рмиссиа иарбану? Аибашьра анцоз, 15 шықәса схыҵуан, шьҭа 60 шықәса рзыҳәан маҷк бжьоуп исхыҵырц азыҳәан, нас ҳаргьы уажәшьҭа 30 шықәса ҵхьеит аибашьра еилгеижьҭеи, иҟоуп. аветеранцәа, иара абыжәраанӡагьы зыбжьы мырбгаӡакәан, иара иранашьамызт, иаҳҳәап, аорденқәа, амедалқәа, избанзар убырҭ дара иҭазҳәозгьы дырмоуӡеит. Иҟоуп, иҟоуп, нас ауаагьы еиԥшӡам. Иҟоуп, иара ида уаҳа аӡәгьы дмеибашьызшәагьы ицәажәо. Уигьы ҳдыруеит, уигьы нас, уигьы ауаа ирдыруеит. Ишакәызаалакгьы, уи ҭоурыхуп, уи џьабаа ӷәӷәоуп, уи абриаҟара, нас, изыхҭызгаз аветеран, ҳәарас иаҭахуи, апату иқәзароуп ҳара ҳҳәынҭқарраҿ, ҳҳәынҭқаргьы ирылшо ҟарҵоит ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар афонд еиҿкаауп. Уи нас алшарақәа зегьы-зегьы еиԥшым, аха аветеран давашьӡам ҳәа сгәы иаанагоит. Иахьа уи аганахьала, нас аҷкәынцәа иахьа афонд ихагылоу аус еиҿкааны аус руеит. Егьирахь, аветеран иахьа аҿар дрымазароуп, нас, убри иҿаԥшыша. Иҟоуп убыс ирацәаны, иҟоуп Аԥсны афырхацәа, иҟоуп изҵуҵааша, нас, мҩасыз рымҩа цәгьан, аха даргьы рхаҿы дмырӡӡеит, даргьы иахьагьы аҿар ирылагылоуп, аҿар рылабжьоит, еиҳараӡак убыс иҟалеит, нас аполитика салацәажәар сҭахӡам, ҳара аветеран организациақәа ҩба ҳамоуп, уи ҟамлар акәын, аха ушьҭа ҳаргьы ҳхәыҷқәаӡам, ҭаацәарак ҳара иҳабуп, аҿар иаҳҭахӡам, убри ҳара аилаҩасрақәа иҟаз, абри агәынамырхақәа иҟаз, убри ҳҿар ҳҿы ишьҭыркаар ҳәа иаҳҭахӡам. Убри аҭыӡшәа. Усҟан 20 шықәса, 18 шықәса зхыҵуаз, убас гәыкала ицаны, руал нарыгӡеит, руал ԥшьа нарыгӡеит, шьала иркәабеит, Аԥсны иахьатәи иҳамоу ахақәиҭра дара ирыбзароуп. Даара рмиссиа ҳаракуп. Аха схызҳауа, сгәаанагарала, убри аган анахьгьы арахьгьы адамкәа, аҽшара акәымкәа, еидгыланы, иаҳҳәап, еидгыланы аҳәынҭқарра раԥхьа игылоу азҵаарақәа еицырӡбарц ҳәа убас сара исҭахын, ирыдызбалан. Аибашьра ашьҭахь акыр шықәса Урыстәыла уҟан, аус ууан, ухшарагь уаҟа ирызҳаит, аҵара рҵеит, нас Аԥсныҟа рҵарақәа ианрылга, Аԥсныҟа иааит, Аԥсны аус руеит. Убыс еиԥш иҟоуп сызҵаара, аԥсшәа азы изеиԥшрои, уи акы, ҩба, Аԥсныҟа рыхынҳәра, рырхынҳәра, уи даҽа ҳәынҭқаррак аҿы аҵара ануҵо уаҟа ушьақәгыларагь уа ианымҩаԥысуагьы хәыҷык иуадаҩуп, уԥсадгьыл ауп, аха уԥсадгьыл ахьгьы ахынҳәра. Убырҭ раара мариазма, сыздырам, ииашам ус еиԥш азҵаара, аха сара схәыҷқәа егьа ҟарҵаргьы сгәы наӡаӡом. Угәы наӡома? Нас ахәыҷқәа, раԥхьаӡа ишәҳәеит, абызшәа азыҳәан иҳазыԥшуи, абызшәа даара ҳуашәшәыроуп, абызшәа азыҳәан еилыркаауеит. Уи нас аҭаацәа ахәыҷқәа ртәы иаҟара салацәажәар сҭахым, нас уи. Аха ари аба Урыстәыла сынхоз, нас ахәыҷқәа аҵара, аԥсшәа рҵарц азыҳәан, нас уа аурыс садик, аурыс школ, уи зегьы-зегь нас абызшәа анумаҳауа аҵара цәгьоуп. Уажәы иаҳҳәап, џьара хәмаргак рҭахызар, убри ԥсышәала, убри хҳәааны изырҭаху, иарбан хәмарга ирҭаху, иҟанаҵо ҳәа, убри нас ԥсышәала ран идлырҵо, нас са исарҳәо, нас акәын инарзаасхәоз, нас убри. Уи са сметодикак сыман, уи сыхәмаруа. Егьирахь, нас ушьҭа аҷкәынцәагь духеит, уажәы илафнгьы сҳәоит, нас ушьҭа уҩыза ақәра рымоуп, аҭаацәара иаланагаларгьы цәгьа иаҳбом, аха убри азҵаара анцәыраҳгалак ус рҳәоит, уара шаҟа ухыҵуаз унҭаацәараха ҳәа, 10 шықәса макьана аамҭа ҳамоуп ҳәа аҵәы сыларҵон. Уара Гагратәи ахәбатәи школ ауп узылгаз, усми? Ахәбатәи школ. Ахьтәы медаллагьы уалгеит ҳәа ус издыруеит. Нас аҵараиурҭақәа Аԥсны, Урыстәыла урылгеит, хҩык ахшара урабуп. Аԥсшәа азы ишԥаҟоу? Акы, ҩба, рхы зқәыркыз, иахьа иахьынӡааихьоу, угәы наӡома дара рышҟа? Уи ахәшәара. Иҵегь уазыԥшума? Ахәшәара егьырҭ ирырҭааит. Иахьатәиала исҳәозар, нас, аҵара ахырҵо, сара апроблема рыдызбалаӡом. Аҵара иаҿуп, иалырхызоуп. Аԥсшәа рҳәома? Аԥсшәа ирҳәоит, аха апроблемақәа ыҟоуп. Сара изысҳәаз еиԥш, ашкол ахь ицаанӡа ибзиаҵәҟьаны ирҳәон. Ԥсышәала мацарагьы ирҳәон. Нас иалырҵо иалагеит, нас хәыҷык аурысшәа иаҳа иманшәалоуп азыҳәан. Нас иҟоу апроблемақәа, аха ирдыруеит, ираҳауеит, ирдыруеит, ицәажәаратәгьы иҟоуп. Убри баша исымҳәаӡеит, нас аамҭа анааилакгьы ихынҳәратәы аҭагылазаашьа рымоуп, ицәажәаратәы, рбызшәала. Аҳа, ус анакәха, аԥсшәа ахьынӡардыруа макьана угәы наӡаӡом, иҵегьы ибзианы ирҵоуп. Ицәажәар сҭахуп, абас, нас, иманшәаланы. Уара ушцәажәо еиԥш ицәажәар уҭахуп. Аҵыхәтәантәи азҵаара, аԥсуаа рымҩа иарбану? Ҳара ҳаныҷкәынцәаз, нас, уи са ишеилыскаауа ауп ишысҳәо. Абри иаҳбон, ҳаныстудентцәаз усҟан, нас ақырҭцәагь, ақырҭуа сектор аҟамыз аԥсуа университет аҟны. Абри дара иџьаршьон ҳара-ҳара ҳаизыҟазаашьа, ҳара-ҳара ҳпату еиқәҵара, ҳаихаҵгылара, убри ҳара ҳҿырҵаар рҭахын. Избанзар, убыс еидгылара ҳаман, аҿар, нас, аҵара зҵоз роума, ақалақь аҿы, нас, иҟаз аҷкәынцәа роума, иҳаҵашьыцуан убри ҳара-ҳара ҳаизыҟазаашьа шыҟаз ала. Избанзар, аӡәыкны ҳаҟан. Избанзар, уи иаҳдыруан, нас, хәыҷы-хәыҷла аибашьра ҟалоҵәҟьа ҳаздырамызт, аха ак шыҟалоз мҩашьомызт, убри азыҳәан иара ус аԥсҭазаара ҳҟанаҵозар акәхон, ҳара ҳаиднакылон. Абас ҳҽеидаҳкылароуп, иара аамҭа ацәгьа ныҟәо акәымкәан, иара уажәыгьы ҳара аамҭа бзиа цәгьаҟны ҳанхоит ҳәа сгәы иаанагаӡом. Иахьа аԥсуа Аԥсынра анцәа иқәаҳҭоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Ауаа иахьа рԥарақәа еиҟәырҷҷаны абрахь ԥсшьара иаауеит, абра аҳауа рфарц, амшын иҭаларц, нас ашьхаҟа ицарц, абри аԥшӡара рбарц, ҳара убри пату ақәҳҵароуп. Аԥсуа имҩа апату еиқәҵара, аҳаҭыр еиқәҵара, аихаҵгылара. Ҳамҩа ҳамҳәои, ҳааҭгыланы, ҳхәыцны ҳдәықәлароуп. Раԥхьа, нас, уа иҟоуп аԥсуа бызшәа, аҳәынҭқарра аиқәырхара иҳамоу ахақәиҭра раԥхьа инаргыланы. Аҵарадырра, аҿар азҿлымҳара, аҿар еиҳа-еиҳа аҳәынҭқарра усқәа иалаҳгароуп. Избан акәзар, абри аиҳабыра, апоколение пату зықәаҳҵо, ԥшьаала-ԥшьаала аҿар ирырҭароуп аҭагылазаашьа, алшара рхы дырбарц, аҳәынҭқарра аргылараҿы. Рыԥсадгьыл иазааԥсарц. Ааи. Аҵара ирҵогьы баша иҵаны, џьара иаанханы акәымкәа, абра Аԥсны изааны аџьабаа рбарц азы аҭагылазаашьа, алшара рыҭатәуп. Сгәаанагарала, аԥсуа амҩа убри, убарҭ еиқәызԥхьаӡаз раԥхьа игылазароуп сгәанала. Аиеи, дара. Актәи ахәҭа ҳаангыланы ҳхәыцроуп. Ҳхәыцроуп, ҳхәыцра иаҳнаҭо, ахәыцра иаҳнаҭо ҳҽеидаҳкылароуп. Аиеи, аҩбатәи ахәҭа. Аҩбатәи ахәҭа. Ҳҳәынҭқарра иҳамоу, ахақәиҭра иҳамоу ҳацәмыӡроуп ҳәа. Ҳацәмыӡроуп, аԥсуа бызшәа уа ицуп. Уигьы ашәарҭара иҭагылоуп. Ашәарҭара иҭагылоуп, аԥсуа бызшәада ҳәынҭқарра ҳалацәажәаргьы, даара акгьы аҵанакӡом ҳәа са сгәы иаанагоит. Избан акәзар, уи ауп. Азҵаарақәа рацәоуп, аха иахьа абра ҳаангылоит, аԥсуаа рымҩа иацҵахоит. Иҭабуп.